E adiu a tots. E ben, uei, nos vam veire tres expressions lemosinas que parlan pas tot a fait de la mesma chausa, mas que son un pauc liadas entre elas. Donc, la prumiera qu'ei quò li fai coma de bufar dins lo cuu dau chen. Quò-quí qu'ei quò li fai ren. Quò li fai ren, quò chamnha ren, qu'ei quò li fai coma de pissar dins un violon, òm porriá dire en francés. La segonda, qu'ei quò li fai coma lo chen de 'na pès-nuts. Qu'ei a dire que o se'n fot, quò li fai coma lo chen de 'na pès-nuts, quò chamnha ren, quò li fai un pauc, quò porriá estre un pauc en francés, quò li fai coma un pensament sus una chamba de bois. E lo darrier, qu'ei quand un se fot de quauqua ren, quand un ne'n a ren a far, e ben, un se'n fot coma de la pola escoada. La pola escoada, qu'ei ben la pola que n'a pas de coa. En francés, quò porriá estre un se'n fot coma de nòstra prumiera chamisa. Veiquí per quelas tres expressions. Anem, a un de quilhs jorns.